Sualor mazé hoekkán juz asé, ér bútore ek nombor juz óilde ki, hodún manúic dehá za de buçot goríyore Malaysia za, gair córi, yián hókumotor ejazot sára. Endilla gorí sófor gorón, yián ki jaiz náki jaiz no? Toi éçe Malaysia wagaira zaiba de asé, endilla gair córi nizam sára éçe zaiba de, éçe fuisa hamar, thiañ un ki jaiz náki jaiz no? Tesara arekkán mosola óilde, zaibar somot rasta gáñça doriyar mazé dhufiyore mori zargói, un ki cóhid hoó zaibo náki hoó no zaibo? Añí onorar montún. Rezi añárattú ehón dec nái, ekka ekka abbar abba háir, añára mokajamator mazé zindigi gorí de. NGO ókkole endilla bar mulukor mazé añáráre nizaibolla saádde duwa. Mor adoror hozorot ókkol, onora añárar fúañti boldo video ókkolore só, sual goró, yíanolla buli beca beci cúkuriya. Añárar eçé 9500 foijjonto fotuwa upload óiye. Toi onorattú ze honíkkattú sual ókkol zainto mone hoó de óile, screen or mazé diya nombor asé de, íin loi contact goríyore onora sualor juab ókkolore buzí loiba, zani loiba. Ar faro de óile, one zodi notun de óile, añárar channel ibáre subscribe gorí, Facebook page ore follow gorí, añárar fúañti tákiba. Ibár mazé Islamic interesting video ókkol upload ó. Toi étolla request gorá zadde, onora bálai hamor ikká support goró, bálai ham ziín asé íinore share goró, no zano de óile cíki lo. Onora beci zaniba ze onottú ekka masala gán nai, personal buzíbolla saádde diya, waz goittó saádde. Incállah, onora ekka añáre cómoi faile añáre ekka gorí dilcospi hon gorí onora juab diya cóna de. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanottún añár uggwá muhtaram bái beci cúndor sual loi házir, جزاه الله تعالى خيرا. Te sualor mazé hoekkán juz asé, ér bútore ek nombor juz óilde ki, hodún manúic dehá za de buçot goríyore Malaysia za, gair córi, yián hókumotor ejazot sára. Endilla gorí sófor gorón, yián ki jaiz náki jaiz no? Toi éçe Malaysia wagaira zaiba de asé, endilla gair córi nizam sára éçe zaiba de, éçe fuisa hamar, thiañ un ki jaiz náki jaiz no? Tesara arekkán mosola óilde, zaibar somot rasta gáñça doriyar mazé dhufiyore mori zargói, un ki cóhid hoó zaibo náki hoó no zaibo? Añí onorar montún añár muhtaram sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juab. E masala yíanor mazé awwalan, gair córi hókumotor ejazot sára, nizam sára hijrot gorón, íba moulovi sáb ók, talib elom ók, maiyafua ók, ze honíkalla jaiz nái, háram. Bolki bas ahle elom hoódde ki, honíkiya zodi éçe doriyat otóba rasta gáñça mori gilé goi, hoódde Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formadde ki, "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Kiyólla janor ki nái, hefazotor honó ki nái, sure no. Sófor mazé óit fare doriyat dhufi moribó, óit fare rasta gáñça moribó. Kiyólla rasta íba aman nái, istikrar nái. Lehada íba zodi endilla gair córi hijrot goré de óile, íbare hijrot hoó no zaibo, bolki íba sokto gunagar, yián córan háram, jaiz nái, bolki éçe mara gilé íba yáni nizor nofsore nize nize ki goijjé de? Kotol goijjé de hotá yián buzá zaibo. Mani bolki intehar hókumor mazé zaibo goi. Bas ahle elom hoódde. Ére Sheikhul Islam Ibne Taimiyya rahimahullah koul yiánore taid goré. Kiyólla tuñí gair córi hijrot gorí zonor mazé janor hótara. Karon nizor nofsore nize nize mazé ki halakiyotor mazé dhali dila de, hótarar mazé dhali dila de. Etolla gair córi hijrot goron yián córiyotor mazé jaiz nái. Mahma, zeto kisímor zuruf ók goi. Namala to ham nái de ze, añár dase ére kemfor mazé añí tái no fari de, añálla endilla muckil óiye de, en óiye de, zeto kisímor ujuhat táke tók goi, gair córi hijrot goron yián córan najaiz. Nombor awwal. Nombor sáni, íba gair córi hijrot goríyore zeçé zaré zai foóñiccé goi, éçe thiañ hamar, foicá hamar. Te thiañ un keén óibo? Yíanor mutalleka ahle elem hoódde ki thiañ zun faiyé, íbar moksob ín halal íballa buli óre. Zodi zeçé ham gorér, mani one malikor hañsé ham gorér, eddin ek thiañ dóre. Mozdur, yani amel, yani malek. Duní zonor mabainor mazé ettefak gorí óre zodi eçé manúic íbaye nizor mehénnot duk gorí óre hamaiyé de thiañ íba, malike zodi ejazot diyé dóri, íballa halal óibo thiañ íba. Kiyá? Íbar hijrot ziyán asé yían guná, yían mana, yían haram. Kintu e haram ciz yían, ó kasab ziba asé, kasbul mal, ére sarayat no óibo, ére transfer ói no zaibo goi. Yían ekkán alok masala, yían ekkán alok masala. Hóde onottu yían dolil asé né ze? Naam. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, "ولا تزر وازرة وزر أخرى." Ekkán guná arekkán gunár mazé transfer ói no zaibo. Ekkán gunár sababe arekkán, yani, honikare Allah taala kiyamotor din saza no dibo. Mani ekzone guná goijjé, íbar gunár sababe arekzone saza no dibo, ekká hotá. Tuñí ekkán guná ham goijjó, yíanolla buli alok ekkán guná. Kintu ham arekkán goijjó, yían tuáñlla halal, masalan. Yíanor sababe, yíanor asar oçé no foribó ze eruwa. Ziyánor giyán alok. Kiyal goijjó né ki hoi? Ziba eçé zaiyóre, malek udda amel, mozdur. Íbar mabainor mazé ettefak goríyore, mehénnot goríyore ze thiañ hamaiyé, yían íba thiañ íba halal, en hoité sara halal elome, kiyólla buli hoilé, gaire córi hijrot goijjé de yían guná. Íte asem, yani mal isim dóra na. Íte gunágar hísafe eçé hamaiyé de thiañ íba ítalla halal, kintu guná, mal isim. Kiyólla íte hijrot goijjé de. Baitta hotár mazé thiañ íba ítalla halal, incállah, yíanor mazé hono haraj nai, kintu hijrot ziba, hijrot íba gaire, yani gaire córi, íba haram, íba jaiz nai. Tesara masala. Eçé rasta ghátor mazé honikka zodi eçé cóhid óiye de óile, ya fanir mazé dhubi moijjé de óile, e surotor mazé cóhid óibo ki no óibo? Yíanor mazé ahle elomor mabainor mazé ikhtilaf. Muttafaq alaih hádis, Ceihain hádis ibáre rowayat goijjé, Buhári Córifor mazé 2829 nombor, Muslim Córifor mazé 1914 nombor. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشهداء خمسة: المطعون والمبطون والغرق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله. Fañs kisímma manúic un cóhid en hoiyé. Ér bútore doriyar dhubi moron. Tóile manúic zibá gaire córi hijrot gorí zargói de rastat dhubi zodi moijjé de óile, tóile íba hísafe, yani, cóhid no óibo né? Hás gorí ore Imam Ibnu Kudama wa gairuhum ba aijja hoódde ki, eçé hádis ibár mazé fokot doriyar dhubi moron, íba córi udda gaire córi, en hono ki nai, koid nai. Leháza doriyar mazé dhubi zatte hóde íbar cóhid hoó zaibo, en hoitte baáz ahle elome, baáz ke hoódde ki no, íbar cóhid hoó no zaibo. Kiyólla gaire córi íba. Íbar mora ziyán asé gaire córi óiye. Etolla buli íbar cóhid hoó no zaibo. Kiyólla ki zano íba asem, íba gunágar. Háram cizor mazé murtakeb óiye. Kiyólla íbattú no za foittó. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة mazé íba hoitte zadde. Nize nofsore nize hálak goijjé de, íba hono doriyar dhubi moijjé de no. Tui hoi no faro né ki ze, íbar somot doriyar dhubi mori zargói de, cót cót, házar házar, toka zor. Tóile tuáñr nofsore tui ki goijjó de? Doriyar mane hálakiyotor mazé tui dháli diyó de. Leháza tuáñre cóhid hoó no zaibo. Ere ulama ókkolor mabainor mazé ikhtilaf, ek forik ulama ókkole hoódde ki cóhid hoó no zaibo, ar kisíme hoódde ki ere hádisor mazé endilla, yani, bil ma'siya, gaire ma'siya hono koid nai de, etolla gorakor masala íba am de, mutlak de, ei hísabe cóhid óibo, en hoitte zar, kintu rajih koul mot íba cóhid no óibo. Ar acá gorí, kiyólla aksar ahle elom iye koul yíanore raye, yían cóhid no óibo de yíanore. Kiyólla íba nize baade nize nofsore ki goijjé, hálak goijjé de. Íba hoi no fare né ki, rasta amon nai de yían. Tóile há, ordek thiañ ziba fariba, incállah hálal óibo, yían mazé hono cók nai, kiyólla kintu manúic íba hijrot gorí giyé de yían gunágar. Yían gunágar, yían guná, yían masiyot. Yían mazé hono cók nai. Kintu ére zaiyóre malik udda asé, mozdur mabainor mazé ettefak ói ziba, thiañ ziba hamar, 5 gónta, 6 gónta, 10 gónta, Íbar mehénnot thiañ íba lodde hísabe íba, yián íballa halal óibo. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.